Íslandi og hina er uppbyggingin. Íslensk stjórnvöld hafa loks viðurkennt að þeir ítrekuðu straumföll sem hafa orðið hér í álverinu séu vegna skipulagðra skemmdarverka. Hvað var þyrlan að gera þarna? Þú verður að stoppa núna. Við verðum að klára plan. Sko. Við erum líka síðasta kynslóðin sem getur brugðist við og stöðvað hernaðin gegn móður jörð. Fjallkona. Núna verður að senda frá því yfirlýsingu. Þetta er í öllum fjölmið. Það er ekki gjörsamlega að fara á taugum. Guðmundur, stúlka. Ef þú ætla ekki að taka við barninu svo þurfum við að finna aðra aðalega. Þú ert að verða mamma. Það er allt eitthvað flóti nú. Núna ertu með athygli heimsins.